Kertas ghellâ'. Contona warning. Sampèyan mon onèng PLN, bâdâ ghâmbhâr sanèka, palang, bâdâ ghâmbhâr tengkorak. Harap hati-hati, jangan mendekat. Bânnè ta' ollè alebbhu, jangan masuk, bânnè, jangan dekat-dekat. Ta' èbâghi bânnè ta', jangan menyentuh, bânnè menyentuh. Sè ta' èbâghi bi' PLN, jangan mendekat. Tegangan tinggi. Mon tegangan tinggi, berarti jhâ' ma'-semma'. Semma' pon bâdâ radiasi. Nah, orèng lakè' bi' orèng binè' ghi sanèka, bânnè ta' ollè zina, jhâ' ma'-semma'. Asemma' ta' ollè, arapa? Bâdâ radiasi jiyâ. Bâdâ getaran-getaran laèn dhâggi'. Ha, sehingga mengajak orèng ghellâ' karena pon tertarik, otabâ ketarik, otabâ tertarik, akhir orèng ghellâ' terro maso'a. Sètan amaènè ka'anto. Nah, oleh karena ka'dinto, apapun bentuk laranganna daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' sampè' semma'è. "Fala taqrabuha," jhâ' ma'-semma'. Perjudian kah, perzinaan kah, mabuk-mabukan kah, jhâ' sampè' terro tao, jhâ' sampè'. Dhâddhi orèng ta' pangalaman bhâi la. Ha, dhâddhi orèng ta' pangalaman bhâi pon. Nah, orèng pangalaman rè bânnya' madharat orèng pangalaman rè. Ah, rowa marè nyojhâl, rowa marè nyojhâl. Èlanggar kabbhi, rowa marè jhâjhâl. Terus dengan bangganya cerita. Nèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna aktsara man fil jannati al-bulhu." Orèng sè palèng bânnya' penduduk sowarghâ nèka al-bulhu, orèng sè ta' tao pa-apa. Nga' Bah Abdullah, nga' Yè Hasani Sidogiri. Ta' ngartè pa-apa urusan dhunnya nè. Embane dâ' kaset ta' tao. Dâ' kaset ta' tao. Bânnè kaset CD, kaset sè bâdâ pitana karo la. Ta' onèng opo iku kaset, opo kaset niku. Yo, èngghi anu, ono sowarane. Tako endi sowarane? Dhu, dâ' remma sè ajellasaghina. Èsettel bi' ghulâ. Andi' Walkman kènè' bilân settel. Hanya monyè sholawatan bilân. Lho, kok metu swara? Lho, èngghi kaset niku. Delok, ècongngo' polè. Èlang ta' èlang kasetne? Ya Allah. Kok metu swara iki Muhib? Èngghi. Tako endi swara ko, Can? Dâ' remma engko' sè ajellasaghina, dâri dimma sowara rè ta' tao kèya engko' dhâddhi rèpot. Dâri ta' tao dâ' bhârâng sè nyar-anyar, Pak. "Inna aktsara man fil jannati al-bulhu." Yâ, rèya tempatta sowarghâ. Diskotik ta' tao, ganja, narkoba ta' tao. Mbah Nur Salim padâ katon nèka. Ta' onèng dâ' bhârâng-bhârâng dusana. Neng dâlem sèttong manakib, beliau teppa' morok, teppa' ngajhâr, Romo Jasim ghi' kènè'. Mbah Jasim ghi' kènè'. Nyo'on obâng ka Mbah Nur Salim, abâ'na Mbah Jasim. Kèyaè seppo. Mbah Nur Salim, "Bah, njaluk dhuwi'è, Bah." "Ghâbây apa, Jasim?" "Ghâbây tuku senno'." Can Mbah Yai. Can Mbah Jasim, "Ghâbây tuku senno', Bah." Maso' Mbah Nur Salim nèka mondhut obâng èparèngè. "Nyo', Jasim." Dhâbuna kèyaè, Mbah Seppo nèka, "Ojo akè-akè lè' tuku, tuku sèttong lè' korang tuku omanè." Can Mbah Nur Salim. Takerjhât santrè. Termasuk sa'at nèka almarhum Kè Nizar Rojo Gunting sè ngajhi dâ' Mbah Nur Salim. Loh, èberri'. Sa'at panèka kèyaè ghi' kènè' yolok emmas. Mas Jasim mènta pèssè mè' èberri' bi' yai la mellèya senno'. Timbul tanya-tanya para santrè po-seppo sa'at panèka. Akhèrra ta' latèn mator, "Mbah Yai, niku wau Mas Jasim niku bhâdhi tumbas senno' kok diparèngè arto, mè' èberri' pèssè rèng mellèya senno'." Adhu, jhâ' ghun karo en-maènanna kana' kènè'. Kana' kènè' iyâ sennengnga iyâ kakanan. Sakèng dâri ta' pangalamanna senno' jhâ' ngangghuy ghudhu, wis, ah. Sakèng dâri ta' pangalamanna, Pak. Wong ngatasi pangananè arè-arè cili', iyâ jhâ' nongko, korang iyâ bhân tuku manèng. Apa? Nèkè anu, iyâ wis pangananè arè cili', ta' tao. Dhâddhi ngartè nyathok pon kaca santrè po-seppo sa'at panèka. Sakèng ta' pangalamanna kèyaè, senno' jhâ' ngangghuy kakananna kana'-kana'. Lori rèng ta' pangalaman, Pak. Mon èfoto, Mbah Nur Salim nè mon ta' pamèt, ta' kalowar foto. Zaman ka'issa', teppa' makan èndâ rè foto karè dârâna tok. Jhâjhâl moto engko', ghu ta' karè mèketthok rè. Dhâddhi orèng sè ngalèbâtin bâtes tèghâl pon sampèyan ta' salam pengalaman la. Dhâng-kadhâng apal. Maaf kaulâ non sèbu, dâ' bârnana rèng binè' jhâ' apal. Kaulâ toman rassa andi' kanca. Padahal bâdâ è Mekka, Pak. Acarèta bârâmpa kalè abâ'na zina. Padahal ta' ollè ngako nèka. Kecuali bâdâ bayyinah, bâdâ saksè. Sopajâ napa? Ta' dhâddhi fitnah. Malè orèng ngarasanè. Ta' osa sampèyan ngako dâ' orèng, ta' osa sampèyan ngako ka Pangèran, cokop la. Ta' ollè ngako, ngakonè engko' malemma marè dâ'iyâ, engko' malemma marè dâ'iyâ, ta' osa, ampon. Mon sampèyan pajhât atobhât. Wah, nèka bâdâ è Mekka carèta. Èpadhungkang kabbhi tello'an bi' kaulâ. Sè blintek, sè lurus, sè putè, sè konèng, konèng langsep, sawo mateng. La ilaha illallah. Keadaan ihram nèka la. Keadaan ngalakonè haji bârâ' neng Arafah. Ta' bettah kaulâ ngèdingngaghi. Arè orèng rè apa kèng niat atobhât, apa kèng pola kèng ollè togel sè èghâbây hajiyân yân kaulâ. Sèngko' pon ta' ghenna. Bâjâng rèng abhâjâng, ta' abhâjâng, kè' masakè'. Mola marè abhâjâng, bârâs. Orèng nga' nèka enten ta' atobhât, ta' atobhât kèng coma acarèta. Bahkan dengan bangganya, "Mon engko', Cong, mabu' apa sè ta' èlakonana?" Ta' osa carèta, napa carèta? Whisky marè, topi miring marè, congo', engko' bânnè karo tang topi sè miring, bi' tang cèthak miring kabbhi, cèthak miring bânnè topi miring. Nah, dhâddhi sampèyan mon la melanggar, naudzubillah, sè ta' andi' dhusa, sè hadir nè. Sapa sè ta' pernah melanggar dâ' ka atoranna Ghustè Allah, dâ' ka bâtessna Ghustè Allah? Kabbhi marè, marè kabbhi rèya. Marè kabbhi, adâ' sè ta' marè. Nah, mangkèn karè tobhâddhâ la.